أهل السنة والجماعة я лъабжьэхэм щыщщ, адэкӏэ къеджэт. И вера возрастает с послушанием и уменьшается с неповиновением. Эй, мис ар иманыр зэрыхэхъуэр зэрыхэщӏ. Иманыр зэрыхэхъуэр зэрыхэщӏ. Ар أهل السنة والجماعة я акъидэм щыщ жеӏэ. Дауэ зэрыхэхъуэр? Хэхъуэр сыт? Гум илъыра? Хьэмэрэ сыт? Дауэ феплърэ? Иманыр тӏу-щыуэ зэхэлъа? Хэхъуэр сыт? Гум илъыра? Щыри зэгъусэ къапщыщтмэ, ара? Хэхъуэр лэжьыгъэра? Ара? Лэжьыгъэ нэхъыбэ мэхъу, нэхъ мащӏэ мэхъу. Ара? Лэжьыгъэ хэхъуэмэ, иманри хэхъуа. Абы щытмэ щыщ зы жыдаӏэ. Ар фыгупсысэрэ? Игъащӏэм зэхэдмыха гуэрхэр жеӏэ жыхура. А лэжьыгъэхэр гум илъыр нэгъуэщӏ хьэдисщ, Алыхьым щхьэкӏэ имыщӏу щытмэ, емыпсым. Дэ жыдори лэжьыгъэр иман жыдаӏэ. Аращи, лэжьыгъэр хэхъуэмэ, иманри хохъуэ. Иманыр лэжьыгъэм хегъахъуэ. Псори зы, псори зэкӏэрыщӏа. Фэ абы фримыгъэшынэ. طيب. Хохъуэ икӏи хощӏ жаӏэ. Дэнэ ар къызэраха? Сыт къызыхаха? Щыӏэщ Къурӏэн аят щыӏэ, хьэдис щыӏэщ. Къеджэт аятым. Абы и дэлил хэтыр. Истина. А, аятым нэсым, а? Аятым хыхьэм. Нтӏэ мыбыр япэ ищри жиӏащ. طيب. Аят итыххэ си гугъэм уеблэмэ абы теухуауэ дыдей. Ара? Тхылъым иттым. Хэхъуэ хэщӏым теухуауэ. Когда читают им его знамения, они увеличивают в них веру. Ит, а? Да. Нтӏэ ар дэнэ къызэрихар абы? Мыбы иткъым ар мыстым. Зэпкърихыжура ар? Езым хэту жиӏэура? Езым хэтыну иӏэм ар. طيب, сытым икӏи ам иужькӏэ здыхэтыр. Иманыр хэхъуэмрэ хэщӏымрэ теухуауэ Къурӏэным дыхэплъэжу щытмэ, Аль-Анфал сурэм етӏуанэрей аятым деплъу щытмэ, къегъэлъагъуэ ар. Къеджэ зэ аятым. Истинно верующие только те, сердца которых страшатся, когда поминают Аллаха в их присутствии, полные благочестия. А когда читается им его знамения, они увеличивают в них веру и полагаются на своего Господа. Къыхэщ абдежым дей, я иманыр хохъуэ жиӏэу. Ауэ абы хегъахъуэ, Алыхь мы аятым щыщ гуэр щыхуеджэхэм и дей, я иманыр хохъуэ. طيب, адэкӏэ, иджыри икӏи зы аят. Аль-Фатх сурэм щыщу. Итӏэ, Аль-Фатх сурэм «Инна фатахна лака фатхан мубина» жиӏэм, еплӏанэ аятым феплъыжын абы хэтщ. Иман ебгъэдэлъым иджырикӏи иман къыхэхъуэнущ жиӏэу. Е къыхохъуэ жиӏэу. Нэгъуэщӏ дэлилхэри щыӏэ. طيب. Нтӏэ иманыр зэрыхэщӏым сыт и дэлилыр? Ар зэрыхэхъуэра? А? Сыт и дэлилыр? Къыхуэхьэну дэлил иманыр зэрыхэщӏым теухуауэ? Хуэдэ хьэдис? А? Абы хэщӏу къигъэлъагъуэрэ? Абы имыӏэххэу къигъэлъагъуэ? А? Къигъэлъагъуэра абы? Къикӏыра шхуэ? Ауэ абы къыхэщкъым ар. Дэлил абы и дэлилыр мыр дыдэ арам, аятара. А? Щыхэхъуэкӏэ ар хэзыгъэхъуар щыщымыӏэжым и дей хэщӏыжыну ар. А? Ар хэзыгъэхъуар щыщымыӏэжым и дей хэщӏыжыну. Къывгурыӏуа? Аращи, зэрыхэщӏым и дэлилыр зэрыхэхъуэм и дэлил дыдэра. Къывгурыӏуа? Мис ар къывгурыӏуэну щхьэкӏэ жыпӏэмэ жызыӏа щыӏэ, иманыр зэрыхэщӏым дэлил иӏэкъым жаӏэу. Сыт щхьэ? Къурӏэным къыщыкӏуар хэхъуэу жаӏэ, хэщӏым теухуауэ зыри къэкӏуакъым жаӏэ. Ауэ Нэхъ захуэ, нэхъ пэжыр щыхэхъуэкӏэ хощӏ. Э? Ар хэзыгъэщӏын щхьэусыгъуэ щыщыӏэм и дей. Мусульманхэм яхэтщ нэхъ сильный, нэхъ слабый, ауэ тӏумкӏи Ар дэнэ здитыр? Къызэрыкӏуэм елъыта. Къурӏэным ар къызэрыкӏуэ псалъэхэм елъыта зэрыжиӏэр. Переводым, перевод щащӏым и дей смысловой перевод ящӏри къыщагъауэ. Езыхэм къагурыӏуа гуэркӏэ зэрадзэкӏри, уже пхуэщӏыж, уже къыбгурыӏуэжым и пэжыпӏэр. Ар къэгъуэтыж къытхуэхьи, Тхьэм жиӏэмэ, зыдиплъыжын. Тӏэйб.